Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama gua Bagus Hermawan dan teman gua Ricky Bisalam. Oke, di sini kita mau mencoba Bongkar laptop. Ini kita aksi nekat ya. Ya. Kita belum tahu apa-apa. Kita mau bongkar laptop merek Asus tipe X441S. Oke. Kita akan mencoba untuk apa? Ganti RAM-nya, menambah RAM, upgrade RAM, soalnya RAM dia 2 GB. 2 GB ya? Ya, jadi 4. Ya, dan ini RAM-nya. RAM-nya akan kita tambahkan ke laptop kita. Langsung aja kita lihat prosesnya. Ya, check it out. Setelah tadi udah saya obengin, saya mau buka. Aku diobengin. Buka obeng. Ya, udah saya buka obengnya. Sekarang saya coba buka ini. Buka keyboardnya dulu. Sama ini. Iya. Itu gimana? Nah, setelah itu kita buka pelan-pelan. Kayaknya sebelah sini pakai lagi. Ini nih, yang ini nih. Nah, berhasil. Pelan-pelan bisa duduknya. Nih. Ini dalamannya ya. Ini buka ya. Gimana tuh dibuka ya? Oke. Nah, ini guys. Gimana RAM-nya? Bisa ya. Untung Asus sudah merancangnya dengan sesuai bautnya, jadi kita gampang nanti. Iya. Gitu Pak, teman. Ini dibuka dulu ya guys. Nah, ini sangat mengganggu. Nah, Ntar bisa dipasang lagi nggak? Guys. bisa. Dibalikin kayaknya, balikin nih. Sarwa pasang ya mah, di sana ya. Baterainya batu baterai yang bulat itu. Terus ABC. Bulan. Karungnya laptop sih. Baterai. Ini dibongkar tuh, ingat-ingat gua sah. Ya. Iya tuh. Main gitu soalnya kita Roy. One. Oh. Baca apa? Udah dikaburin tadi info. Iya tahu. Tereng. Pas, tangan nih, sini ya. Boleh. Ini belum nih. Ini satu sama keyboard kok. Gus. Plastik ya ini ya. Dia kayaknya ada tragedi guys. Ini gimana nih ngebuka yang ini? Kita buka keyboardnya. Oke, buka. Ini RAM-nya. Bentar. Masalahnya RAM-nya kayak yang tadi nih, mirip nih. 4 RAM satu lagi yang mana nih?
Jadi pemirsa, ini adalah motherboardnya. Biasanya di sini ada slot memorinya, tapi ini nggak ada, jadi onboard atau tertanam memorinya. Jadi lu nggak bisa nambahin RAM di sini. Kasian banget. Tanpa dosa. Mantap. Jiwa. Gak tau cara masangnya gimana. Oke. Jadi ikan. Kali guys, di luar kita kan tidak berpengetahuan di luar sebelum tahu. Kita ini sok tahu. Jadi yang terjadi zong. Kita bisa nukar apapun. Gue kecewa guys, gue kecewa. RAM-nya on board. Ya kasihan banget ya. Harusnya kita searching dulu sebelum bongkar. Buat kalian-kalian yang laptopnya sama, jadi nggak usah segala update RAM. Nambah, nggak salah, udah. Nggak usah, nggak ada harapan lagi, mendingan buang aja. Oh, gua buang ini. Beli capek-capek ya Gus ya. Udah, ini siapa yang mau? Gua jual murah dah 100.000. Oke, mungkin segitu dulu video dari gua. Ya. Ini bisa disebut video apa? Ki? Tutorial bukan. Video nekat. Ya, video nekat. Jujur kita belum pernah bongkar laptop ya. Iya, Tapi kita belum pernah. mudah-mudahan. Caranya aja lihat sendiri kan tadi. Aduh. Wah. Yang penting laptopnya udah berhasil hidup lagi, nggak kenapa-napa, nggak rusak ya. Ya alhamdulillah dia masih hidup, bisa kembali seperti semula. Oke. Ya udah sekian ya dari kita, gua Bagus Hermawan dan Gua teman Riki Bisalam. ya. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Nice.